Одеські правоохоронці накрили сімейний наркобізнес. Пара організувала незаконне виробництво у власному будинку. Вирощували зілля на ділянці біля дому, потім висушували та переробляли для подальшого збуту. Під час обшуку міліціонери вилучили близько 10 кілограмів подрібаної коноплі, а у сараї – купу викопаних кущів. За фактом відкрито кримінальне провадження, зловмисникам загрожує позбавлення волі до 10 років із конфіскацією майна. Сотрудниками одесской милиции в рамках открытого уголовного производства был осуществлен обыск, в результате которого было задержано двое граждан Украины, проживающих на территории города Одессы, у которых по месту жительства был обнаружен и изъят незаконный посев марихуаны, а также высушенная марихуана в количестве примерно более 10 килограмм, которые указанные граждане намеревались сбыть на территории города Одессы. По ценам черного рынка стоимость изъятого превышает 300 тысяч гривен.